Moi roztomili, witam was pięknie. Dzisiową wyrządzę z kielsie wzięte miana dni w całym tydniu. Każdy żyje od niedzielę do niedzielę, od pędziałku do pędziałku, a są i takowni, którzy żyją od soboty do soboty. Pędziałek, wtorek, strzoda, czwartek, piątek, sobota a niedziela. Wart konondycki przeleci tydzień kole kinola, ani się człowiek nie nazdo. No ale kto z was wie, a kto aspoň o tym szpekulirował, z czemu dni w tydniu się mianują tak, jako się mianują. Najprzód co musimy żyć, że kiejsi hańdowni, pierwszy dzień tydnia to była niedziela. Tak to było w tradycji pierwszych chrześcijan a Żydów. Gdzie pro skorzy cysarz Konstantyn, kiedy regirował w Rzymie, kozał wszystkim, co by święcili w niedzielę miasto w sobotę. O tym, że niedziela to je naozajst pierwszy dzień w tydniu, każdy katolik się dozwie od faroża, inny musi posłuchać na wielki, a nie klamać. Tuż dobre, mamy pierwszy dzień tydnia, niedzielę. Niedziela je w języku polskim, a innych językach słowiańskich od prasłowiańskiego nedzielati. W tym dniu się nie śmiało działać, robić. Podobnie się na nią prawi w języku czeskim niedzielę, a w serbsko-chorwackim nedjelja. Po niedzieli je pędziałek. Nie może być inakszy, bo to je dzień, co o nie ganz po niedzieli. Podobnie jak w innych językach słowiańskich, ba i w czeskim je pondieli, a po rusku je paniedzielnik. A w rzeczy serbsko-chorwacki je poniedzieliak. Po pędziałku je wtorek, drugi dzień tydnia, podle rzymskiego cesarza Konstantyna, choć wiecie, że to ganz tak nie ma, ale to co już musicie sami doczytać. Drugi w języku staropolskim to je wtóry. Tuż z Krystego na ten dzień prawimy wtorek. W języku prasłowiańskim na drugi się prawiło wtoru, a w innych językach słowiańskich to je podobnie. W czeskim je utery, po rusku je wtornik, a po serbsko-chorwacku je utorak. Strzoda. Każdy wie, że ten dzień jest w postrzodku tydnia, tuż z Krystego się tak mianuje. A i w innych rzeczach słowiańskich na ten dzień się prawi z Krystego, że je w postrzodku, ba i w czeskim mówimy strzeda. Po rusku to je srieda, a po serbsko-chorwacku srieda. Czwartek to je naozajst piąty dzień tydnia, a czwarty od niedzielę. Każdy se wszymnie tą cyfrę 4, gor jak się podziwo, jak się na czwartek prawi w innych słowiańskich językach. Po czesku czwartek, po rusku cietwior, a po serbsko-chorwacku cietwrtak. W tradycji pierwszych chrześcijan piątek to był szósty dzień tydnia, ale jeden cysarz se umamił, że on je jednako piąty. Tuż z Krystego, a i w cieszyńskich rzeczy sego ludzie pomianowali podle liczby 5. W innych słowiańskich rzeczach to zaś je ganz podobnie, bo ba i po czesku to je patek, po rusku to je piatnica, a po serbsko-chorwacku petak. Na koniec sobota. Mianuje się tak od szabatu, żydowskiego świątecznego dnia. Ten dzień się zaczynał w piątek wieczór, a kończył się w sobotę wieczór. W sobotę podle tego, co pisze Biblia, Pombuczek se dychnął od tego, co wszystko porobił przez tych 6 dni. Teraz już roztomili wiecie, czemu się dni w tydniu mianują tak, jako się mianują. A to, jeśli w sobotę, lebo w niedzielę się mo spoczywać, to wam rzeknie faroż na sumie. Innego musicie posłuchać, jak się patrzy. Roztomili, kapkę srandy było w tym, kapeczkę srandy. Ja sobie myślę, że najbardziej wiarygodno, najbardziej miarodajno księga, co ona nam mówi o i tych dniach, i o 7 dniu i pombuczku, to jest Biblia. Worce się do niej podziwać od czasu do czasu. Nie wszystko, co faroże mówią, co mówią roztomanci kaznodzieje, duchowi tak zwani, to jest tak, jak w Biblii jest napisane, ale to sobie już musicie wszymnąć sami. Kto kapkę myśli, to dycki se tą Biblię odewrze, a
Warto ją poczytać od początku aż do końca. Roztomili, dziękuję za posłuchanie. Jak macie radzi mój film i mój kanał, na kanale tych filmów już więcej jak 530 się mi zdo, to dajcie mi palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał. A macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Ten jeden obrazek to jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a ten drugi obrazek to jest film, na który was pozywam, a kiedy się wam można spodoba. Miejcie się dobrze, niech się wam darzy, a niech was Pombuczek opatruje.